Using ni pain kora throgani Bharatiya Janata Yuva Morcha BJY ematuma hien penje patir pi ponsi difu penang barsi bokojan rong supian by really mati by hipache jenga jai mek dengpo. Bangso by really kapache jeng ponalong BJY MI Fuji tenbe sarsing pi so chunbang rupka sen ingleng lapen arisang ho tumchi tongdun si bang pharo isi sosia tumchi tongdun si mesen pen by really pachun pon. News Text Report Time News Difu. Barili asai bang deh kone di. Ini litum Bharatiya Janata Yuva Morcha Karbi Anglong District East Sahin pen patirpi ponse by rally litum ha difu district office pen bang se penedak Bukazan LA an nangpalik lo Bukazan LA adak Bukazan amondol office ating no sini litum non dolo asilalo litum bike rally bang ke adak central committee directive ating pen lapen la state committee directive ating pen sini tum bike rally bang dolo nali tum na chini thai pa labang so chikluang bong Bharatiya Janata Party ke Japon asona sai tum han padeng toido laso ajai mek along sini tum na bike release tame dolo Mahajan Samporko Abhijan pusi party ahin pen kirlo la so Mahajan Samporko Abhijan arlo si penangana program bang paklem toido laso arlo la bike release tame la silalo Mahajan Samporko Abhijan asai paklem ke labang ke kadu beda sini 9 years lo Modi Sarkar ke ja pen ke complete ke 9 years uncomplete tang lo si 9 years ke complete pen mane rada tumhan warsai keme kepi lahaya puthak ni tum apan kon ma kepi tang lahai papacitai pan sini tum hanta directive ng pilo silalo as a young karyakarta Yuva Morcha pate dak owe kimi tum sadi lo la si Yuva Morcha ahin pen stame la sarkar ahin pen kipi tang scheme samokha rada tum penang long lo la si hala tum kachini ne tum mandulang je long dat tetin ne dat la pasonda do deti la si aprang sarkar pen jong se pangbardam lote ti hek atam pen ke 9 years ang bung penang anasai rada pan claim pipon theklo Modi ke Japon sarkar bang la se ni tum BJY sitame la se message ki pikang tung lo ye Bharatiya Janata Party sarkar puthor bang thunang helang moneng parliamentary election 2024 sengkan bang ke parliamentary election dopo la se ni tum bang ke ajali punonta kaching thur mate development asai bang eli tum long ke along ri bang ya kenang sotlang temali tum along ri aprang e papi nai pulo ta non la ningkan kan yang bong la litum council long ke Japon khai Dr. Tuliram Hangsar alang li ke Japon penang an kaching thura amu bang litum thek ponong lo se labang so asokar puthot nang helang wa ke mang pen sini tumang la message bang pon bo la persona jai mek arlo sini tum la by release tame en pon lo